Mizo trong grammar channel lo entry tu te in Java in se bai le vek ule tun trong video a hian choi moi chung chang koron sei dona pc thangjik puya ji hi koron chia le don ani choi moi hi mun chen kata ji zom kan mu anga mun chen kata ji shan kan mu thungang chuta chuan adik jok kan jong don ani mizo tronga chuan verb le adverb ni si amai ro chu an omzia tak tak literal meaning ang nilova trong kam danga man dai zai thin kan nga maya chung su phrasal verb an ni thin entir nan chunglam hoin kan kutin eng thil emo kha kan choya chu tu emo khan I choi sang lu tuk tlemin choi niam le do ro intia heta verb choi le akopui adverb sang hi an ni phung omzetik takin heta hian kan mang ve ani amai ro chu heta verb choi le adverb sang hi trong kam danga anom ji a chum si in kuta thil choi san tak tak soina ni to silova phrasal verb atan kan mang chomta a kan nam ji hi choi sang zelang u te kan ti ta thin ani hetiang hian verb le adverb an khop tam tak hi mizo tronga hian phrasal verb atan kan hang bol mal me thin ani tuwe moin akutin pangpar dana thleng aron choi pheya athil choi lai pangpar chu moi ti takin kha ivaron choi moi ve tita ila heta hian adverb moi hi chuan athil ron choi hi amoi thu ron soi fi a verb le adverb hi an nin om zepa ngai literal meaning in kan mang ve ani amai ro chu choi hi kuta thil ken emo chunglam hoya kuta thil ken vu soina emo ni kher lawa po kan mang thina isak ming zain ka choi do ne tia kan soina ate hian choi hian tu emo sakming hi kutaken vu lam asoi to lem lawa zaya tu sakming emo kan han choi khan kha ming kha alo moi pha tamai thin ani chu tianga tu ming emo kan choi moi khan heta verb choi le adverb moi hi an a literal meaning lawa thil ti soina na kan select phrasal verb alo ni ta a phrasal verb reng chu ji zom tur ani talo ani choi sang choi san choi moi choi vul adang te hetiang hian verb choi le adverb sang moi vul in kop phrasal verb atana kan hon thin te hi zia zom lo tu hi anita a suffix na aron be po in choi san na choi moi na choi vul na tia kan zia compounded verbal noun ani hian grammar adik taklap zel ani politic han choi moi ji adam tu kan lo hre thei ta a alom hle maya kan hlok pui nge ka bei sei ani